Сама, хьо ЧӀебарловский районехь особый отдел начальник ву-кх, вуй? Особый отдел яц, это департамент госбезопасности йогӀу регионехь. Ну. Регион чу йогӀуш йиъ район я. Шатоевский, Итум-Калинский, Чеберлоевский, Шаройский. Цигахь начальник ДГБ ву бохуш ву со. ХӀинца хӀара хьуна юххе хиъна Ӏаш хӀара шиъ. ХӀара шиъ довзийта хьо, муьлш бу? ХӀара шиъ, хӀокху шинна шайшимма довзийтар ду, ас цхьа жимма хӀокху шиннах лаьцна эр ду. Ага. ХӀара шиъ хӀара санна болу нах бацара вай. ТӀемалой вай цхьана агӀор йиш яцара. ХӀунда аьлча воьдург, вогӀург тӀелоцуш, церан хьашт кхочушдеш, юучунца, молчунца, йитчунца, иштта хӀара тӀом болабелчхьана-кх. Цхьана шарахь ворхӀ-бархӀ баттахь иштта дӀабохкуш бара нах. ХӀокхарна Дела реза а хуьлийла. ХӀинца хӀокху шинна шайшиъ Вахьид, дӀавийцал хьо. ХӀорш шаьш тайпана бевлла меттиг дӀайир бу хӀорш, дӀаяхар. Ну, Ӏаш Шараргонехь бу. Тайпана дӀаш хан бу тхан. ЦӀе хӀун ю? Муьхьаммад ю. Муьхьаммад ю. Я. Хьан цӀе? Залпа. Залпа ю. ТӀаккха муха ду шу, муха дохку? Дика дохку ду. Доьзал буй шун? Доьзал. Доьзал бу, доьзал хӀорш санна, вайн гӀуллакхана арабевлла, вайн гӀуллакхана лелаш бу. Мехкарий берг, кӀентий, шаберш, вайн дакъалаьцна ца хуьлу бу доьзал. Маца кӀант ву? Цхьа вац. Цхьа кӀант, кхо йоӀ ма ю. Мел хан йолуш ву кӀант? 30 шо кхаьчна хир ду цуьнан, дай? 30. ТӀаккха тӀемалой дукха лелий шуьга, дукха оьшу шуьга тӀемалой? Цхьа сахьт Дала мукъалахь, бераш новкъа бац ловш. Саца бац. ДӀадала хӀума долуш ду, цхьа сахьт царна садоӀадала лер ву шух царна дуьхьал. Завгаев реза дуй шу? А? Завгаев. Завгаев вац, Дала мукъалахь, сан кабинете къуьсс хьокхур ду шух. А. ТӀаккха болх дукха хуьлу хьуна, Залпа? Дукха ца хеташ, тӀемалоша деш долуш. А? ГӀуллакхо бусо, Ӏурусо ца йижару. Дукха хеташ яц, кӀадлуш яц. Сайсел, ма цхьа эпизод юьйцур ю хьуна, цхьана буьйсанна совещание а Ӏийна, цхьа группа цхьана метте дӀаяхийта езаш тхо. Шиъ долуш девлла тхо, нах буьйсанна хан ю, 30 стаг дӀавахийта везаш. ТӀаккха делахь хьан хӀун эр дара те аьлла, оцу буьйсанна юккъехь кхозлагӀа сахьт долуш шара йолчу а веана, 30 стаг дӀавахийта везаш, хьуна царна хьокхамаш делахь, и гӀуллакх делахь аьлча, Ӏуьйранна барт даьлла йижаза, иза буьйсанна иштта, и буьйса хилла цхьа шас, и цхьа эпизод бен ца йийца, иштта и тӀемалойн гӀуллакхана бала а белла бу-кх хӀара нах. ТӀемалойн гӀуллакхана шайн синош дӀадаьлча, церан гӀуллакх хилла хилча, синош дӀалур долуш иштта. Дала сий дойла кхеран. Амин. Веза Дела, Дала аьтто бойла. ХӀорш бацара, вай тӀемалоша цхьаммо а дан хӀума дацара, хӀунда аьлча, тӀаккха моральный, материальный, шайолу поддержка кхаьргара ю-кх вай. ТӀаккха. Дала иман беркат ма эшадойла хьуна, чохь. Аллахь. Амин. Аллахь. Камил кхоалгӀа хьал ца хьожуш, ас цхьа хӀума эр ду, со кху чохь Ӏаш, Ӏаьнан тӀехь дуьйна дӀа ю. Тахана тӀемалой Ӏен бийша меттиг ца, шаьш арахь догӀанехь лайнехь буьйсехь, хӀунда тӀемалошна меттиг гур йолуш нах а бу. Ела а елла. Иза суна хууш ду, хӀунда со кху чохь Ӏаш йолу дела. Иза вай ду. Тахана сайн дас, нанас сайн ца ден дан гӀуллакх динийта, оццул гӀуллакх дина ши саг ду и ши. Сецел, и къамел деш ерг вай, вайн врач Зезаг ю. Цхьа жимма не в форме йолуш, камери чу. Зезаг, хьо дукха егӀий? ХӀокхунна шина йоӀах аьлла, эр дара аса. Хедира къета боху ши йоӀ йоху. Суна хьайтира оха. ТӀеман араваьллачу кӀантана, турпал кӀант, махка сий долу кӀант аьлла цӀе туьллу-кх вай. Награда а ло. Иштта и награда шел мегар йолу ши йоӀ йоху, ши йоӀ. Дийнахь, буса ца юьйш, оцу тӀемалойн гӀуллакх деш, уьш бохучунна, цара уьш дӀабахча, хьабаьхча, шай чуьра нахана сагатдеш. Цаьрга ца даьхкича, даже хӀокхарна шайга баьхкина, шайца мелча хала а хета. ХӀинца вай чохь хилла йолу семья, Комендант волу семья ю. Йо, иштта цхьа кхин семья ю, Шамаев Рамзанна, Зарай бохуш. И шадолу вайн тӀемалойн гӀуллакх деш, иза вайн тӀемалойн гӀуллакхана буьйшур гӀаттар доцуш буьйш, хӀинца вай кхузара довла ма-девллинехь цига дахана, цигахь съёмкаш еш ю, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Мегар ду? Фамилия хӀун ю шун, дадди? Бисаев ю. Со Султанов ю. Фамилияш массо а хӀуманца шаьш оцу кадр чу а йоцуш, гуьйхьан шу. Дала и ма берт ма иштта дойла шун. Аллах. Дала вайн тӀемалой толам болойла. Аллах. ХӀун эр дара аша? Делаза ваккхий, ца ваккха, бале ваьлла вайн хӀинца. Делаза болх, бале ваьлла. Хетта шен дена, нана, могуш-марш вайн толамца. ГӀала дуьйцур, ца дерзар а хийла-кх вай. Аллах. Массо а бусалба. Амин, амин, амин. Ӏадика йойла. Аза Дала Ӏал. ХӀе, хьан деза, Макар? Хьо ах сахьте хьадогӀу жижиган шу лийла. ХӀа, юха доху дац. ХӀа? Чай ма луш, да, ну? Тхо цкъа цхьа жим дуьсур да. Ай, та суюх, суюх, я. Мегар ду, Ӏадика йойла, юха хьадогӀу хьажа. Да, серьёзно? ХӀа. Тхо юха доху чай а тӀе де? ХӀа, юха да. Ӏадика йойла. А со лаха да, спайка, я. А вот. Больница. Больница. Да, цига, вот, квартира вообще, не, подруги, слушай.